Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali benda-benda berlumpur. Sepertinya mainan mobil-mobilan. Mari kita lihat teman-teman. Wow, sangat berlumpur. Oke teman-teman, kita kumpulkan lalu kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini sudah ada keranjangnya. Wow, yang ini sepertinya mobil konstruksi. Kita kumpulkan. Wow, mantul. Wadidaw, keren. Kita kumpulkan, lalu kita cuci bersih teman-teman. Wow, yang ini kira-kira apa ya teman-teman? Wadidaw, yang ini sangat besar. Mantul. Wow, yang ini sepertinya mobil konstruksi. Kita kumpulkan. Wow, ini yang terakhir teman-teman. Sangat panjang. Wadidaw, lihat teman-teman. Benda-benda berlumpurnya sudah kita kumpulkan. Saatnya kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini sudah ada air bersih. Saatnya kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman. Yang ini sepertinya mobil konstruksi. Kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman. Yang ini mobil truk pasir. Keren. Wow, yang ini sangat besar teman-teman. Kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman. Yang ini traktor. Mantap. Wow, yang ini sangat panjang teman-teman. Kira-kira kendaraan apa ya? Wow, lihat teman-teman. Yang ini mobil truk towing. Mantap. Wow, lihat teman-teman. Yang ini mobil militer membawa pendeteksi rudal. Keren, kita kumpulkan. Wow, yang ini sepertinya mobil konstruksi. Kita bersihkan. Kira-kira mobil apa ya teman-teman? Wehehe, lihat teman-teman. Yang ini mobil forklift. Keren. Wow, yang ini kira-kira apa ya teman-teman? Kita bersihkan. Widih, lihat teman-teman. Yang ini helikopter polisi. Mantap. Wow, yang ini sepertinya kendaraan bermotor. Kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman. Yang ini motor polisi. Mantul. Wehehe, lihat teman-teman. Yang ini mobil ambulan. Mantap. Wow, yang ini sepertinya mobil konstruksi. Kita bersihkan teman-teman.
supaya tahu mobil konstruksi apa ya. Wow, lihat teman-teman, yang ini eskavator beko keruk. Mantap. Yang ini sangat kecil teman-teman. Wehehe, lihat teman-teman, yang ini alat bangunan palu. Mantul. Wow, ini sangat besar teman-teman. Sepertinya topeng. Kira-kira topeng apa ya teman-teman? Wow, lihat teman-teman, yang ini topeng Hulk. Keren. Widih, lihat teman-teman, yang ini motor balap. Red on red. Oh no! Yamanaka runs into the back of Garcia. Mantul. Kita cuci bersih yang lainnya. Wow, yang ini sepertinya mobil konstruksi. Kira-kira mobil apa ya teman-teman? Wehehe, lihat teman-teman, yang ini loader pembelah salju. Keren. Wow, yang ini kira-kira kendaraan apa ya teman-teman? Kita bersihkan. Wehehe, lihat teman-teman, yang ini mobil box. Keren. Wow, lihat teman-teman, yang ini mobil loader. Mantul. Wow, yang ini kira-kira mobil apa ya teman-teman? Kita bersihkan supaya tahu ini mobil apa ya. Wow, lihat teman-teman, yang ini mobil balap. Mantul. Wow, ini yang terakhir. Sepertinya mobil konstruksi. Kita bersihkan. Wehehe, lihat teman-teman, yang ini mobil bulldozer. Mantul. Wow, lihat teman-teman, mainannya sudah kita bersihkan. Buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe ya. Terima kasih sudah menonton.